Ҟәырӷа Кәычбериеи иԥшәмаԥҳәыс Ламара Ҳашба Кәычбериеи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра дырцәалаӡит ргәыӷрақәа зегь здырҳәалоз рԥазаҵә Иура Кәычбериа. Иара аибашьра актәи амшқәа инадыркны деибашьуан Мраҭашәаратәи афронт аҿ. Дызлаз агәыԥ напхгара иҭон Мушьни Хәарцкиа. Абҵарамза 24 1992 шықәса рзы Иура Мрагыларатәи афронт ахь дгьежьуеит. Иара иқыҭахь данаауаз иааигеит аибашьыгабџьар, артҟәацгақәеи абылтәи аџьаԥҳани. Аибашьҩы Река иазааигәаз ақыҭақәа Мықә, Маркәыла, Баслахә, Ԥақәашь, Бедиа уҳәа имҩаԥысуаз ажәыларақәа дрылахәын. Ахысра ҿыц назгоз дыҟамызт, иара иԥижәеит аӷа иитәыз 12 техника хьанҭа. Иура Кәычбериа дҭахеит ԥхынгәы 2 1993 шықәса рзы Тамшь. Аԥсны афырхаҵа иан, Ламара Ҳашба Кәычбериа, еилых ҟамҵакәа аиааира аагаразы еибашьуаз Река арҵеицәа ирзылкит ашәҟәы. Лара аӡә далымкаакәа аибашьцәа зегьы рҭоурыхқәа дырзааҭгылеит. Абри ус сгәы иаанагеит, ара ирымҩыц аӡәгьы егьыҟаӡам, иаҳау сара исҩуазеи, ҳаҷкәынцәа иҟарҵаз, Река иҭахаз зегьы, Бебиаԥҳа зегьы ашәҟәы ианылҵахьеит, знык-ҩынтә ааиҭлыжьхьеит. Аха абра иаваханы иҟан ахәыҷқәа, ашкол иҭаз, амина иахаԥжәақәаз, гәаҟрыла иҭахаз, аҩны ашҭа иқәыршьқәаз абарҭ ҩызцәа хәыҷқәа абжьамхарц азыҳәан абри абра иацысҵеит. Аибашьраан жәаҩык Река арҵеицәа ҭахеит: Роман Кәартаа, Руслан Кәартаа, Зураб Кәычбериа, Иура Кәычбериа, Нодар Кәартаа, Геннади Џьганиа, Резо Кәартаа, Арушьан Кьышьмариа, Ҭарашь Кәартаа. Аибашьра иахҟьаны зыҩнқәа рахь агәаҟра неиз зегь иахьагьы рхьаа шырхьаау иаанхоит. Илҩызгьы зылҩыз убриоуп, агәырҩа, ахьаа, ахьарҽра азыҳәан анацәа хәыбӷьыцҵас хәыҷык акрызацысҵап ҳәа. Лара лзы хәырбӷьыцра ҳзыҟамҵазар ҟалап, аха лара лхы рӷәӷәаны, нас аҷкәынцәа ззырылгоит, зегь раԥхьа дгылоуп, еиқәлырхоит ауаажәлар, иаҳагьы ҳаргьы ҳлырӷәӷәоит. Иҭабуп ҳәа лаҳҳәоит, избанзар ҳагәырҩақәа, ҳџьабаа, Река иахҭнагаз, Река ақыҭа хәыҷын, аха иҽырӷәӷәаны иҿагылеит аӷа. Аибашьра ашьҭахь руалԥшьақәа рынагӡараан иҭахеит фҩык: Руслан Кәычбериа, Џьон Кьышьмариа, Анатоли Нарманиа, Роберт Аԥшьлаа, Ҭенгиз Аԥшьлаа, Роин Кьышьмариа. Убарҭгьы рҭоурыхқәа ануп иӡыргоу ашәҟәаҿы. Ламара аԥхьа бнаргыланы, ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа, ранацәа, рабацәа шәаԥхьа схы рыхәоит. Ааӡара бзиа змаз, аԥсадгьыл абзиабара рылаҵаны изааӡаз ҳаԥсадгьыл еиқәдырхеит. Река еиԥш иҟоу ақыҭа хәыҷы, аиаша шәасҳәап, абри аҟара аҷкәынцәа аҭахара, ари аԥсадгьыл ибзиаӡаны, бзиа избоз, еиҭах исҳәахуеит, ааӡара змаз роуп. Ламара Ҳашба Кәычбериа лнапы иҵыҵыз ашәҟәаҿы иануп хыхь зыӡбахә ҳәоу аибашьцәеи Лаҭатәи атрагедиа иалаӡыз рыӡбахә зҳәоу очеркқәеи. Иара убас адҵа ҳасабала иаагоуп Река ақыҭан инхоз Поповичраа рҭаацәа ирызку анҵамҭа. Ашәҟәы аҩбатәи ахәҭаҿы икьыԥхьуп еиҳарак Ламара Ҳашба Кәычбериа авторс дызмоу ажәеинраалақәа. Аибашьра анынҵәаз далагеит, 92 рзыҟынӡа илыҩуаз ауп иҟаз. Нас уи ара анагара шыҟаз аҩны избаз аҷкәынцәа иҭабуп ҳәа сара расҳәахуеит. Убарҭ роуп аԥхьа иргыланы изыбзоуроу, избанзар иара иҩны ишьҭан, ҳара иҳаздырӡомызт ишыҟаз. Избаз, аинтерес зкыз, нас иадҵаалаз, Руслан иӡбахә лҳәеит, Белов, Ахра Кәартаа иахьа ақыҭа деиҳабуп, усҟан ауниверситет дҭан, уа ҳаиқәшәеит, ара дыҟоуп ҳәа сыҟоуп, Алинагьы, абарҭ ахҩык рџьабаа гьадуп. Ламара Ҳашба Кәычбериа иҭабуп ҳәа ралҳәеит ашәҟәы акьыԥхьреи аӡыргареи аҿы ацхыраара ҟазҵаз зегьы. Амра Зарандиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.